Tamveti ndeni kupemba munthu modzi otsiriza mwina mzimbambo abwere pano afotokoze. Afotokoza nani? Ndelani baba. Mambo mutuze dzina amene mukuchokera mumasuke ndithula nkholani zakukhosi. Ine dzina langa ndine Shehe Ibrahim Malindima, ndimachokera kundilande kumajika. Chimene ndikufuna ndinene pano mundimvetsetse bwinobwino chifukwa ineyo kuyambira 93 ndakhala ndikuvotera bangwa amwenewa ndavotera kudafika lero makuto amene tikukumana nawo pano tisana mizani yakwakulu osati mboma mulibe ndrama, muli ndrama koma zikumangopita manimvae. Chinthu chachiwiri panopa pafuna kuipisa dzina la Bwana akundumango yakula paji mafonimu Bwana alowa yemu speak Bwana alowa inagendelwa nawo ndikugendelwa namenyedwa ineyo kusani pano orikona uga wili kawili subira nchini kifo ya UDF ewina asanduze zoni ineyo nga nisini kuzidziwa ile nama dwepaka ntawi sekretari tusi pano mwenye nendo kuna Bwana aduze zoni tukufutika twana nimeno mkaja ineyo tukunena pano akuni mwezi wa mandi turuwe feri ndrama ya ledi situkwira situkwira 25,000 nikulepela kuipila ledi mukaka nikaka kuni zimo wambila bayanga tufurani atuhajize Bwana Sheikh Ibrahim ndatokoze kwambiri chifukwa alankhula zimene zili kukhosi kwa mfinyoti. Lero ndafotokoza kuti kunjaku kuli mabodza tsiku ndi tsiku akufalitsa bodza athu atipere wapita ku MCP. Ndapita ku MCP chisankho chikubwera cha Maindaba ndikufuna ndifotokozenso chifukwa ine ndi wachilungamo amene akufuna kuti atsate mabodza atsate, koma chilungamo chache mwezi omwe uno tikupita kukapereka mapepala atupere muluzi akupikisana nawo pa mpando wa presidenti wa dziko lino. Tukufana bwinobwino chifukwa tili ndi vuto ifa Malawi, timakonda kukhulupirira mabodza. Anatuuza kuti tisagula fertilizer 4,700. Anatuuza kuti shuga katundu azati anatinamiza zambiri ife tinapita kaponya vote chifukwa timakonda kutsata mabodza. Ine atupele ndine munthu amene ndimakamba za chilunga. Ndikakuwuzani kunena kuti ine ndanzatu achipani cha UDF tikudziwa mavuto amene ali mdzikomo, tikudziwa mene mukuvutika, kusowa kwa ndalama, kusowa kwa chakudya,
kwa nchito kuso ena akuvutika madzi akumwa muzipatala ulibe mankhwala. Ine ndikudziwa Maindabambo kuti ndikuyimira generation yatsopano muno mu Africa pakubwera chinyamata amene akuyendetsa maiko amene akusintha chuma cha dzikoli maiko awo. Ine Amaindabambo ndikufuna ndikuwuzeni mpoyera lero pa 16 September mukakhala mukusankha tsogolo lanu. Mukubana bwino bwino 2019 ndinalankhula mawu kwachenjeza amalawi ambiri samafuna kumvera mawu amene anakhulupirira mabodza. Inu nokha munasankha tsogolo lanu 5 years mwakhala mavuto. Voti yanu imene muponye pa 16 September ikhala voti ya tsogolo lanu. Ngati mukufuna mukhale momwe mumene mulilimu 5 years inanso mupiteso mukhale mukukhulupirira mabodza. Tukubana bwino bwino. Musaza ndifuse so ngati simuponya voti kwa president atupele mulusi MP wa UTF ndi kansala wa UTF tikalaso 5 years ina tukudandaula. Ndakuonetsani Amalawi kuti ine ndikuthekera kuti ndikoza kusintha chuma cha dziko lino. Ndakuonetsani poyera kuti ngati pali munthu mmodzi muno mtsogoleri mmodzi amene ali ndi plani yosintha chuma chino cha dziko lino ndende atupele mulusi. Posachedwa apa tapereka manifesto yathu ku National Planning Commission. Posachedwa apa tikhala ndi mwambo okhazikitsa manifesto yathu. Muli zambiri zachitukuko koma pamene tikudikira manifesto ndabweresa plan. Kodi chuma chathu tichikonza bwanji? Makamaka economy yathu ino mukudandaula kuti katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Kodi njira yokonza vuto limeneli ndi chani? Ine ndi mtsogoleri amene ndabwera poyera ndi plan yonena kuti kukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku likubwera chifukwa kwacha yathu yasokonekera. Atakumba tupera kubera atakumba tupera kubera Mudu Bimba Sana Yubilese Nalu kwacha imene yatamphamvu imene yateramu mukapita mabanki mukapeza kwacha pa mtengo wina. Mukapita pa nsika kuti mukagule dola kapena rand mukupeza kwacha pa mtengo wina. Mtengo winawo wa pa nsika
ndamene akupangisa kuti katundu azingokwera mtengo tsiku ndi tsiku. Tikuvana bwinobwino. Njira yache ndikuonetsetsa pa Chingerezi tikuti liberalized exchange rate. Tikapanga choncho ineso ndili ndi abale maiko akuluakulu amene afuna kubweretsa ndalama kuti kwacha ibwerere muchimache. Izi amaindaba mutikapanga ndekuti ine tikosopanga zinthu zinazo. Chifukwa silingayendetse chuma cha dziko lino ngati sitilongosola nkhani ya kwacha. Silingayendetse dziko lino ngati sitilongosola kukwera kwa katundu tsiku ndi tsiku. Tikuvana bwinobwino. Ndi munthu akabwera pano azafotokoze bwinobwino kuti alongosa bwanji nkhani imeneyi. Chifukwa vuto ifandale timangokonda kunama mabodza kuti zapanga chakuti osachita. Tikuvana bwinobwino. Chinthu china mainda abambo zimene anafotokoza Clifton pano. Dziko la Malawi ya mainda abambo si dziko losauka. Dziko la Malawi simene lokhala mene ililimu. Inu mioyo yanu simene lokhala mene ililimu. Abale anzanga, ngati silisintha utsogoleri mdziko muno, ngati silibweretsa UDF kuti ibwerere pa mpando, sitithetsa vuto limene. Vuto limene lakula kwambiri ndikuba. Kulikuba tsiku ndi tsiku. Akukuberani inu, akukuberani tsogolo lanu. Ndiye chifukwa chake zinthu zafika mene zilili. Ine ndikubwera poyera mainda abambo kunena kuti dziko la Malawi tapeza migodi yatsopano. Maiko olemera ngati mukapita ku Kuwait, maiko ngati amene ndi olemera kwambiri, anapeza mafuta. Mukudziwa choncheti ifake maiko ndi olemera. Nde ife kuno dziko lokusintha tapeza miyala yopsa kwambiri kuno mdziko muno, imene ndi mafuta opanga mabattery. Masuku ana magalimoto akusagulitsira mafuta ngati petrol ndi diesel, akugulitsira mabattery. Nde dziko limene lili ndi miyala imene yopanga mabattery ndi dziko la Malawi. Dziko la Malawi amainda abambo likozokhala dziko lolemera kwambiri. Ena fe lukumbira South Africa, Malawi ikoza kulemera, ifeso osakumbira South Africa. Tukuvana bwinobwino. Koma vuto ngati mulindi atsogoleri osolola ndekuti isi singatheke. Chifukwa ndalama ndikuti zimbolowa muti matu. Ife a UDF 1994 tinaonetsa mtundu wa Malawi kuti voti yanu ikozobweretsa skulu ya ulere. Zinachitika. Voti yanu 1994 inabweretsa maselofoni. Zinachitika. Voti yanu 1994 ndimene inabweretsa kutsekuka kwa Malawi kuti akhale ma minibus atopanga ma business. Voti yanu ndimene inabweretsa television muno Malawi. Voti yanu amainda abambo pa 16 September ndimene ikoza kuthetsa katangale mtsukumu. Voti yanu ndimene kozopangisa kuti mukhale ndi COVID mthumba. Ife a UDF tikuyimira pa chinthu chimodzi, Amalawi akhale ni ma COVID mthumba.
voti yanu amainda abambo ikoza kusinta tugolola. Ine potsiriza peripeni ndizapaga nsongano wa pabwalo tizacheze bwino bwino koma ndifuna ndikutsimikizeni amainda aba kuti nthawi ya Mulungu ni nthawi ya Mulungu. Nthawi ikakwana kaya anene mabodza otani kaya ayese kuufokotsani kotani chonde musafoke atupere akuima ngati president komanso chisankho chikubwerachi tiwina. Ndikupana bwino bwino musakaikile olopang'ono masikaikile atupere akuima ngati president mukapenya voti komanso chisankho chikubwerachi tikuwina. Ndikupana bwino bwino ine tsiku la lero mudziwe kuti nonse mmodzi ndikuziwa kuti ize tusizili bwino. Ndakuonani ndikukuonani komanso ndikukumvani. Uthenga amene muli nalo amalawi kuti atupere chonde utimenyere nkhondo akala zinthu zisinthe mdziko muno. Ine ndikufuneni zonse zabwino tonse tikonzekere kuti tikaponye voti pa 16 September. President wa UDF, MP wa UDF, kansala wa UDF.